Wngkha babi, nok tamo khaina muchung? Tabuk suspend khainani bagwi. O Sotoji master no, Sotoji no. Miya ni chwrai no bujak nale? Ani chwrai, ani bwsani bumung hwnkhe James Debbarma. Ang sana muchung ya kene mukti kwlaio ani. Bwkha dukhu nango. Bwswk jona bujak kha miya school o? James Debbarma. Rong thwngwi borok do bukha bukha jesa phano wngkha phungsa phungni budi ta. Borok bai ang sana muchung ya ani bwsani bagwi aske dukhu nango. Tabuk phano sisini bwsarok hospital o kwlaiwi tongo. Norok tak tamo nai? Chwng tabuk bono nainai. Suspend nainai. Ani jo sobo bujago, ani sabo, jesa khari thang kam twi. Guardian se, nokhorna muchung tei hinbo bo chini school o je phaima theke chini school borok jotono bujago tei bwirokno khe bo je bujaya jaga je bwirokni tangmani mane nangmani jaga tongo o jano bu bo. Tei school rogo sikra rok nwngo bon je student rok bole bo nwng sikra rok nwngo hwnwi bo haile bo se nwngwi tongo class rogo. Hinkhe buino hakhe omo student no borok hamya se phwrwngma kwlaio. Chwng o jaga kaham se sikina phaio chini Deorok ma'am khe tamo chwngno mora tokma sile mukti rok hwnwi hai chwngno hwno. Hinkhe boni omo chwngno kaham hamya phwrwngmani jaga o hamya phwrwngma jaga thangkha. Tei bo soto je class o phaiya khe ongkha swi rwnai blackboard o swi rwkha hinkhe buji rwnai do kisa. Hinkhe buji rwi bujiya han sakhe bo suru per per kore hwnwi bui kla hanai. Hinkhe chwng o jaga kapkha hinkhe bo chwng tei bujaknai. Tei bo mane bwirokno bo keha mokol juda khe naisigo je ta bwirokno mane ta hwnsani omo saka khe to keha lachima singjak kok haiphano sasino bwirokno hwnkhe keha hamjakma hai khe tongo ta je mane close khe tongo bwirok bai hwnkhe borok mane bumani bo omtwi omtwi jaga bo je sir omtwi dukhu mankha hwnkhe phunukdi rok hwnwi sao rikho phunuk hwnkhe bwirok khe phunuk rikho phunugo. Bwrwi to kaisa desni keha kuchuk le mane ta hanai bwrwi hwnkhe to kaisa devi no hwnwi mano chini o Bharat ni bagwi. Hwnkhe omoni bagwi wngbai chwng phunukya hai phano bu bo chwngno tei chwng ta khai mano ba chwng ma sar bai bujago. Suru tolo bo sima salai mano bujakmani. Saka hwnkhe bo chwng o ja ma'am no bo chwng rwkha je application. Bo ma'am no? Assistant ma'am no rwkha. Aphuru bo o je application philo se kwlaijak chwng kun sa rwkliya je sana pan sai maliya. Nongni bwswk somoi nangnai andolon cholainai nogo? Mane bwswk tongnai? Hopung tongmano chwng. Nangkhe maise tongwi chwng o jan tongmano tobo chwng bono suspend khai nango. Chwng tak suspend naio boni bo jeske bai school ni suspend nangnai. Balka school thang bo phai khani ang bai suspend nango bono chwng. Bo master ni mungwi. Sotojit Debbarma. Tini wngkha April talni puila salmari. Chwng sai mankha miya kaisa je Binapani Higher Secondary School, a jagao je kaisa kotorma urpatimung kaisa patikha. Obo hinkhe obo hai chwng sai mano Dul Jatra obo kaisa chini sara Bharat bosorono obo kaisa rongni je ter hwnwi hinjago. O rongni ter chwng belai kheno chwng khatung khajak khe chwng thwnglaio. Abo kebo na hwnwi maya chwng jotono thwnglaio. Abo hai kheno miyani salo Brojola Higher Secondary School Boropani, Binapani ni chwrairok obo hai khe je dul eba khe pali hwno Kokborok bai pali thwng tongphuru borokno oroni khoroksa phwrwngnai mung hwnkhe Satyajit Das, bo pure science ni khoroksa phwrwngnai. Bo saimaliya tamni bagwi aswk jolijagwi chwrairokno bukha, khorok chuku chwrai motono bukha, bwrwi barai bo nailiya, bwrwino bo bukha, chwlano bo bukha, belai kheno dukhu mankha. Aboni bisingo khoroksa chwrai remchuku rwng swrwngwi tongnai, bini mung hwnkhe Khapang Debbarma. Bo belai khe bujakha, norok nukha na social media rogo bo bahai khe bujakha, bokhorok rogo bujakha, yak rogo bujakha, kwbangma jaga bujakha. Abono nugwi chini Tripura Students Federation, TSF rok chwng obo hai viral video nugwi chwng tongwi manliya. Chwng loge loge no miya phaiwi Jirania sak hamnogo chwng phaikha, phaiwi naiphaikha. Tamni bagwi hinmale Jirania sak hamnogo bo borti khlaijak. Bini yagulo chwng nugwi belai kheno kha kamkha. Bahai hinmale tabukni jugo chwng saimano jeswk phano chwrairok hamya khlaithung, abswk khe chwrairokno bunani kok ya. Phiyaba o Satyajit Das bo emon khe bukha je nuknai norokbo saimankha na, bahai khe bujakha. Abo chwng sanani thangya. Bahai hinmale tabukni dino obo hai khe aswk bunani kok ya. Phiyaba Satyajit Das emon khe bukha, abo sai lab kwrwi. Aboni bagwi chwng tini tongwi manliya. Chwng tini o Brojola Binapani Higher Secondary School chwng ma phaikha, TSF ni wngnai. Phaiwi chwng nukha, nukmani yagulo chwng koklam salaikha, koklam salaimani yagulo chini TSF ni General Secretary tei President borok tabuk Education Director ni thani thangwi memorandum rwnani thangwi tongo. Hwnkhe chwng kha bo Jirania Police Station o phaiwi tabuk chwng oroni je School Managing Committee ni mapha songwi chwng oro phaiwi Jirania Police Station o kaisa FIR rwkha. Hwnkhe FIR rwmani yagulo chwng obono chwng ang sanani muchungo dakti dakti khai bono romthung, sasti rwthung, je chini Bharat ni Songbidan ni je sasti rwna tongmani abo hai rwthung. O sasti jodi rwjak ya hwnkhe Tripura Students Federation, TSF rok chwng kunu din sing sing khe tonglak, chwng andolon nakhai khainai, bono sasti riya khai. Abswk sawi ani kok thai thaini samani orno pai rwkha. Ani sinimung hwnkhe Amit Debbarma, Sodor East Divisional Committee, TSF ni President. Hambai.